Paipai chiklo niphai 14 arni Diphu District Jail along manghumeme alam keklang. Inut kalitang Ajay Nayar arta 26 District Jail along kedobom ahut kopi koson pen lone apran kedam. Laso alam aputhak ritarlipsi ahok akangsai longnangji pusi apran kedamjui kalitang Ajay Nayar ahem asor atum pen kehang. Birta kelong atengke kedamtang Paipai chiklo niphai 2 arni Diphu Horilal Basti along kedo Madam Nayar lapen Gori Nayar asopo kalitang Ajay Nayar pu abangphu Diphu pen Manja an auto pen bangkethom ariso atum aphan thondunbom ahut bangkethom ariso atum raki ahormu kirim lapen kejor kelang abangphu atum pinak ajok raikom saikhi atum keton kelang adung kele pen bangkethom ariso atum auto along raki ahormu bikangkok amat katjuilo. Halapu raikom saikhi atum ketheklong ahut ke Ajay Nayar inutvet aphansi ketheklong ajok nep ingnangsi police arideng chibikoklo. Labangso aphi jail thapdamthotlo. Laso alam kalitang Ajay Nayar aphan police atum nepchek pu birta longsi police station along chelangdamlo. Lapen kedamtang Paipai niphai 9 arni ta Diphu District Jail along kachelangdam ahut ta nephunsi chethekdamlonglo. Bonta mesensen amonit thi-etlo pu abirta kelong ke netum manghu pronglo pusi Ajay Nayar ahem asor atum pherangke athengno ningje. La gari along pen la tablet longlok ajal da, mane drugs puja. Anparke police nangpondetlo, hadak jail si netum ta chelangdam ke thangthe puja. Dak Rakhi Bandhan ta netum damlo, hadak chelangdam puja the. Anparke amendment latum dak hospital si vanlo, adap aphrangsi kethanlo avelo puja. Atove si van puja lo he. Anparke netum aphan nang-call ke puja lo. Halatum aphan karju ahut ke nang-call pu. Miss call nangpi-olo, nangdengdedet ke pu. Anparke netum mobile chelanglo avedet. Miss call ta ave, thang ta ave puja. Anparke mo halatum chethan ke not reachable pu alam chelardet puja lo. Hala jail lapen in charge abang he. Lason jalo. Anparke hala chethan ke mane atove bathroom dam amat jingkoi phitlo ta, direct latum chevandet puja lo. Latum chevan, puja lo. Chevan pulo. Anparke number ave pu ronglo, anta adap aphrang ke koson lo, latum number longlok ke puja. Ekbar nang-call lo, anke abang aphan nang-call lo, anke mane son lo puji non lason son puja le, hospital son do pulo. Anke ako alomso pen call lo, anke avelo puta ako. Lasi anke information ke netum aphan ke nangpipipin. La keso puta ajo ta. Ladak mane hadak jail pen he. Lason keso puta nangthanthe. Anke ako alangtum kipu abangke lason lo nang-call lo. Anke ani number ekta vet kedo puja le he. Anke ani abang nangdengde pusi pulo. Anke ani aphan arjulo, ani abang nang-call ke miss call ta ave pulo, anke latum abang call pulo, ako aphi abang ako lar tha. Netum call lo ako not reachable. Lasonsi kipu puja lo. Netum call lo ekta number si do puja le he. Anke ako aphi putholo, anke ako adap po abang aphan call thulo tho. Konat pen number long thuni anke. Laso putin de ajo ta call nangji mati. Abang aphan pulote. Anke lason lo ako, anke alomso aphi ke pulo tho, ako anke avelo puta ako. Kalitang Ajay Nayar achor Kungri Killingpi kaningjepon atengke achor ok apran mesen abangphu thangnat keso ke-un-e ta ave, inut mephun amonit bonta jail arlo menmen thilot puke netum kroi-un-e. Bangso aputhak jailer atumsi adai che-en nangji lapen ahok akangsai longnangji puta ningje. Manja malom he. Passenger itu. Kopi arni lo? August 2 tarik. Passenger itu pulo ke ba, la bangkethom abang ke karjulo he, Arleng tho, Arleng monit pu. Anke aphi bikangkoklo he, bostu abangke tablet he. Anke bikangkoklo anke Ajoy aphan ke pondetlo. Jail along si, mane thana along. Koilok, koilok ya lo. Ajoy mane nangli hem asor lo. Oh, kalang lo. Ajoy Nayar. 2 tarik. Anke mane jail pondetlo. Jail pondetlo. Okay. Anke thana si pon he. Anke un-elo laphan ke pu ya lo. Oh, pajok un-elo. Pajok un-elo case pidet ya lo ti. Aman ko ta pondetlo, district pondetlo. District pondetlo. District jail. District jail. District jail. Nanglitum birta. Netum mane la 4ta 5ta malom lo, dolong. Birta kelong. Oh. Mane nangli hem asor avelo lo pula. Kali, kali. Kali, kali case kepon cheng ahut he. Oh, la kenep ahut puja la he. Kenep ahut he. Anke pini kavelo lama pini adap. Oh, 9 baji malom si kilo, apor kilo. Sala jailer la in charge tang ulta pulta si ningje ra jalo. News report, Karbi Anglong Live.